Шицки представителє националних заєднїцох у Сербиї мост за сотруднїцтво зоз окруженьом. Сербия єднак люби и почитує своїх гражданох, кажду розличносц ценї, прилапює ю и жада зачувац, бо вона наша предносц, гварел министер одбрани Александар Вулин на отвераню сайма Зложни мозаїк Сербиї. А директорка канцелариї Сузана Паунович додала же така манифестация представя найлєпши способ же би ше послало порученє о значеню людских правох. Poruka koju ovaj sajam šalje. Порученє котре посила тот зложни мозаїк Сербиї барз моцне и барз значне и верим же гражданє Сербиї, без огляду на тото чи су припаднїки векшинского чи меншинского народу, розумя же тот зложни мозаїк мушиме зачувац у тих турбулентних часох у котрих жиєме. Канцелария за людски и меншински права други раз орґанизує саям зоз помоцу скоро шицких националних совитох у Сербиї, котри на штандох представяю свой културни скарб, ґастрономию, видавательство, алє и свойо традицийни танци и шпиванки. Канцелария препознала же то битне и же треба же бизме ше представели єдни другим, указали свою културу, свойо обичаї, тото цо ми маме, и же бизме вшелїяк упознали и обичаї других националних меншинох, бо ми, нажаль, през рок ше лєм на тим сайме стретаме у такей якейшик атмосфери, гевто шицко през рок роботне, а тото кус таке шлєбоднєйше. Урядово особи на сайму наявели же ше плановани вименки закона о националних совитох националних меншинох пред посланїками найвироятнєйше найду на ярнїм зашеданю Скупштини Сербиї.